nili nang litum pan joning risi nang litum bang lo nang litum pan juru lo election that pen press atu malong nili lam ning ye pin la ini kan ning ye ke la po hello election ahud nili to pan rat tong ni tu pan perem lo ne mate BJP ba komani RSS atu tong voting machine apa tampering that lo ne mane ko tampering ko te pahe no that lo ne pilo ne ni tu pedet ko non tek pedet lo chini that ko non man ke bang mo phi ke klang yi ke ma lai lo ta non neli phan ning je tu ko neli party atum aja atum nang pu lo ibu nang ning je tu ko na pu ye ke ning je serak na la pen ning je tu ko na pu bang ke election ke rem ke la congress tu men ke chelang apot ba akapre ka party tu men ke chelang congress chok ke lo la opposition party tu apan ke chelang pen apot lo ku si neli phan nang tu lo la si opposition party atum pen APHLC atum la non ke bangji MSC election na bang ke chelang lik neli dum apan not pulo la si nelita ahok alam ke aprang enta la jirpo ke chibi ke la MLA election na panana aprang enta la so jirpo ke chibi ke dover di pre tu ni punta kali la si non neli ipu kantung ke lalo non MSC election ning cikloner ke paksi dolo la so MSC election na long kan ke ni tu APHLC that si claim ko la ben pini ben ke APHLC that si nili tu la rat that ke Georgia phan long le hey ke Georgia phan itu anak kaunta APHLC atum that si nili tu claim ko anut kapre national party atum pen ke nili tu chelang le det ko national party ko te do lo congress lo BJP lo CPIML lo CPI lo ba ason kapre ta do ilang mene halai ko party pen an tani tu chelang le det ko APHLC atum that si claim ko usi ini neli kapangda dahil lo alam election kopia potong neli to mana perem lo ne mata tum lo ne labang tu dam de si la rat atu APHLC aphan aning ke dok rat nang ke rap dun rat vote ta nang pidun atum an hala vote pidet amat bang halang hudak ta dulu hedi hala tum phan an sita la nang pi an atum man ke neli tum APHLC pe neli tum nang litum pan ning aklong pen jurul na pen da po an sa sesi neli tum pan nang rap dun tu bom jilak pusi nang litum pan ning khel